Dzień dobry, witam Państwa. Jest tutaj ze mną Spok, czyli tak naprawdę Miłosz. Cześć Miłosz. I Cześć, to jest... Mikołaj. Co jest tak? I to jest... I to jest... Film jest nagrywany na wszelki wypadek, jakby tutaj jakby się działy fajne rzeczy. Bo akurat jest taka sytuacja, że wbiłem rangę. I jestem w ostatnim srebrze. I mam nadzieję, że... No wiecie co, wbijają B. Pójdą apartamenty. No to zacząłem bardzo brawurowo. Albo nie. No wbili B, mówiłem, no. Dobra, popodglądam cię. Ło, Digl. W ogóle Słyszałem. to jest takie ten... Co chciałem powiedzieć? Że to głupio widać na tym podglądzie, na przykład jakbyś... Pitą. Jakbyś w ogóle odrzutu nie miał. Dwóch jeszcze. Możecie tak... Wow! Ach, Jaki Digl ładny. O pierzyńsku. No, O, fajnie. o, no. No i dobrze. Very nice, very good beginning. Zamykasz. I jeszcze, no na razie. Jeszcze eko czy już ten? Full. Albo takie trochę, z P90. Ej, idziemy robimy tą taktykę się- naszą na B? Nie wiem ile ich poleci na B. Mm, Dobra, to ja pójdę na A. No dobra, to ja lecę tutaj z tym. Jak on się mianuje? Nie wiem, dobra. Będę się trzymał, no. Aneciak. Ja. Dobra, bo ja pójdę... Ej, Ścięło mnie. Słyszysz? Słyszę strzały. Prawie jak na stenogramach. Bomba w apartamencie. Dobra. A, co jest daleko. To idziemy. A z Aneciakiem. Bomba w apartamencie. Dobra. Jeden nie zrobisz. A! Oj, spoko. No i ładnie. Bo jest tu coś fajnego? Gdzieś? Coś? Ktoś? Nie. Dobra. Rozbraja ten łon. Wichajstry. Dalej zamykam. Tworzymy swoistą klamrę. Znowu. No dobra. Kaj, idziesz teraz? Dalej. Dobra, to my teraz Za dużo was poszło. w 3B. No. I'm in love with the... La. Cisza, B też. Idą B, granaty. więc przynajmniej... Nie wiem jak dużo. Chyba A. A kurde. Ale na A też ciśnie. Znaczy na B, sorry. Wparzają B. Jeszcze jeden przynajmniej. Idę od banana. Swędzi mi ręka, nie teraz! O, jeszcze jeden na bananie. Ma 8 HP, możesz bić. 8. Już nie. Wbiłem wedle... O! O, jaki ładny! Jaki gryfny! Naga. Pa. Z retrakiem. Widzę. Fany ci godą. Na P90 było szczęśliwe w tamtej rundzie. Można będzie tyż wełony. Dobra. To ja tu z Aneciakiem. Może to w ogóle dziążka gro? A może. Dobra, no B nie wejdą, przynajmniej na Wkleją razie. apartamenty. Co mamy zrobić w związku O, z tym? wbili. Chyba tam Eee. przyjdziemy. No, wbijaj. Dobra, lecimy. Apartamenty dużo. Kurde, 15 HP. No nie wiem jak to będzie, proszę pana. Po cichu. No. Cii.
Co? Loto tam w te... Tam Plantuje. podkłada. No. Dobra. Wow. Mów mu gdzie, bo Nie, ja nie mam wiem. pojęcia, nie mam pojęcia. From the right! Fuck. Ale mi bug dziwny wylazł, znaczy takie przekłamania. Naprawdę. O, no smutek, no ale No dobra. trudno, no. No trudno. O, teraz mój kabancik. Piękny, wyzgerny. No dobra, ale to jest w sumie dobry początek. Całkiem spoko. Nie mam nic przeciwko. Cisza w apartamentach. Wchodzą B. Tak? Mhm. Weszli? Jest przynajmniej dwóch. Kurde, zadymili się. Zadymili B i Bomba. nie wiem co oni kombinują. Włażą B. Dobra, schodzi nam dym. O! Kurde Ale bele. był. Jeden jest... tu jest, no i masz go. No. Pa. Nie. Kurde. Ażech zmaścił. Uciekną. Ej, flow AFK? O, no! Cymu. Zabrakło mu pocisku. Kuźwa. Ale on w ogóle, on się tak hobby ocknął, nie? W tamtym momencie. Ja widziałem jak się cały czas ruszał. Ja, tyś widział. W ogóle mogę powiedzieć tego. Używamy komunikatora drużynowego stworzonego przez Save Project. Serdecznie zapraszam i polecam. Bardzo jest fajny. Na B cichuśko. No, a też. Nie, O! jednak nie. Larmo. Chodź. Mam iść... Dobra, idę bananem z Aśką. Anuśką. Ja. Ale to W zmaś... apartamentach Wiem. Wyrzucie? Dobra, wdupią Czekaj. się. jeden pobiegł tam w dół na prosto, jeden w prawo. No właśnie. Jakie info perfekcyjne. Zajebiste. Idealne. Dobra. Wiesz gdzie jest? Nie. Tu w dole. Jest! Dobra, Tam widziałeś widziałem go. Jest po prawej. No i to jest odegrane... To jest tak odegrane, jak się odgrywa. Proszę pana. No. Dobrze. Bardzo dobrze. Ale nie kierujemy. O, jak spadłem. No, zawierosz. Dobra. Ej, w ogóle to jest tak, że... Czemu zawsze mamy te same kolory? To jest tak, że zawsze się ma ten sam kolor? Nie wiem. To jest ciekawe w sumie. B. Y, Coś B na pewno. I no O, jeszcze jest nie B. wiem co tak... A! Dwóch na B. Kurde bele. Zmaścił żech. Ale jest spoko. Póki co. co? Ostatni na B chyba. Albo nie? Na bananie on na będzie. ich spawna się cofnął. Aha. Na ich spawna się cofnął. He is somewhere on a spawn point.
O, jednak nie już. O, not. Zdążył obiec. A wtedy był jeszcze prawdopodobnie. Znaczy, no już wybiegał. A proszę państwa, co za taktyka? Przemieszcza się gulikiem. Defend bomb. No w sumie. No Boże... No dobra. No i spokko. I'm in love with the spokko. A jakieś granaty muszę, bo ja tak potem cierpię, że ich nie mam. AFK. Ja. No jak oni dostają lejty, to zawsze ktoś jest AFK, nie? Zowdy. Laying down smoke. Ktoś idzie B. Flashbang. Throwing flashbang. Przestraszyli się flaszów, póki co. Wbijają. Co jest? Kto we mnie strzela? Kurwa nasz. Wbili już? Wbijają, cisną nas cały czas. Za autem jest jeden. Dobra, no to niech sobie tam będzie. Grenade out. Wpierdalam. Uwaga. Throwing flashbang. Uciekł. Wow, za wozem był! Ja go nie widział. No ale spoko. Ło, Leży tu coś. tam jest moje FM4 kaś było. Dobra, mam kałacha. No spoko. Ale ta połowa jest łatwiejsza, nie? We are out of here. Tak no. mi się wydaje. Chociaż, no nie wiem, zobaczymy. Ale oni są tacy do robienia. Throwing smoke. Porobieni. Grenade out. A B zadymiliśmy. Na razie nie wlezą. Co to za ptaki tu śpiewają? Ktoś Apartamenty. idzie B. Laying down smoke. Apartamenty są. B też. Deploying flashbang. Wow. Ach, po łebie trzeba było strzelać. Na bananie obity. Kurwa. Apartamenty. Kurwa. No Aneciak, ty masz słuchawki Dużo założone, czy ty apartamentów. grasz bez dźwięku? Ja? Dobra. Nie. Ale mów do ludzi, bo ja nie żyję. Jezusie. Żyjesz? Ło. Widzę haja. Mam 18. Nie będzie... Ajajaj. Ach. O, widzę Aneciak moje M4. Bomb site B. Ej. Się zamotlał. O! No i... Sehr gut. A na YouTubie i tak powiedzą, że nie umiesz grać. I to jest właśnie tragedia twórcy YouTube'owego. Przegrasz, posysasz pałę. Wygrasz Co ja kupiłem? i tak posysasz pałę. Nie wiem jak... Co ja kupiłem? Co żeś kupił? No trudno, przynajmniej mam pieniądze. Ale co kupiłeś? P90. A to co, to źle? No w sumie mam jeszcze Smoke. pieniądze na jednego fulla. Wow, beat! Aaaa! Wszyscy B. All B. Bożeusta. Neciak dali z moim M4, mu się spodobało, albo jej. Wbili B? Ja, wszyscy Tak B, no daleko. godą, wszyscy B. Ale myślałem, że jeszcze banana. Nie, splantowana jest na B. Ło, hopie, ogniem i mieczem.
Co się działo? O, hopie, ale jak my w tabeli, cianko. Mamy dobrych graczy w drużynie wyjątkowo. No i bardzo dobrze. Nareszcie. Każdy po MVP. Thanks. Co, żeś dostał kałasza? Kałasza mi rzucił. Spoko. Dobra, my są Kupiłem B. sobie zestaw. Smoke. Just for precaution. Ja już się boję tego B. Kurde bele! Throwing Two on B! B? Kurde, no Kurde, dlaczego jeden ja to tak apartament. Dwóch zmaściłem? apartamentów. Ale go doje. Zobejrzysz, ugro. Jak... Zobacz sobie, jakie oni mają awatary, ten klan. Jakiś jeden murzyn taki. O co łazi w ogóle? Dobra, ja sobie zagram UMP. Let's move out. Ale teraz tak ostrożnie, ja już nie podłażę do tego banana, bo tam grozi śmiercią. Very much. Banan? Ja, kaś tam. Nie, apartamenty. Chodź. Ale u nas też sam. No wbijają B też. To cofnęli? No chyba. Aneciak odważnie Fesja Dwóch się... podejdzie was od... Ale my tu do mamy naszego bombę, my tu spawna. mamy bombę przy tym. Ale My... dwóch podejdzie was od naszego spawna. Mówię, z której strony No to wam mów... przyjdą. No dobra. Dobra, no Probably. to niech przyjdą. Kek. Słaby flash. Od spawna Au! naszego. Dobra. Aneciak, what are you up to? Oh. Ło. Aber Nie wiem, czy nie zabrał bomby. wo ist die... Nie wiem, gdzie ona leżała. Tam, gdzie patrzę. Garden. Garden? Gdzie jest Jezus garden? Maria, co to jest garden? Aj! To są ruiny. No widocznie nie mają inne nazewnictwo. Ojej, no smutna sprawa, bo to było do zrobienia. Ale... Jeszcze nie sramy ze smutku. Let's go, fellas. Jeszcze się trzymiemy jako ustaw. tako. Ustawię się na daleko. A z czym? Throwing smoke. A w Są grasz? cztery. A, no cztery. Nie mam pieniędzy. Idą B. Dobra, nas jest trzech sam to. Furszur? No, na kilku na pewno. Apartamenty też. No to dobra, to tu idzie dwóch prawdopodobnie. Palą ogniem, walą mieczem. I tak nas Bomba A. pizdy badają. Grenade out. Bomba A. Throwing flashbang. No ale my tu mamy HFS. Laying down smoke. Bomb podłożyli na A. Bo mnie ktoś zestawił. Teraz podłożyli dopiero. Wow. Dobra. Wiesz coś? Coś? Tam jest. Nic.
Pewnie jeden gdzieś. No. Mhm. Defusing the bomb. O, No plantuj. znaczy defuzy. Zdąży. Tak! Ło! Opie. Ło, weź ten scen. Wow! Dude! Dude. Dude! For Queen Country, men. Ale nie umiemy wyjść z tej słabej pozycji w tabeli. A! Ale jesteśmy lepsi, znaczy jestem tak lepszy od drugiego u nich. Ktoś idzie B. Na pewno. A. Gdzie zginął? Na B idą. Wow! Jaki szok przeżyłem! Na B, all B. Albo przynajmniej większość. Nie, oni są... Smokują sobie plecy. Obity. Wow, oni wszyscy żyją! Co? Throwing flashbang. Piździelstwo żeśmy zrobili małe. A! Ach, no z tego się na dłuższy, no to Nie idzie. średnio gra. No, fakt faktem. To już lepiej zraszować. O, Tak do tego doszło, że trzeba w ostatniej rundzie grać eko. no ale Chociaż przynajmniej. nie no, w sumie jak ostatnia runda to gram. Nie no, ja tam z kosmiczną miedzią zagrałem. Znaczy, bo lubię ją. Remember, this isn't the killing house anymore. No ale dobra, 4 punkty przewagi to jest... As win as life. Flashbang. Idą B. No niekoniecznie. Ale... No ktoś idzie B. Ktoś mnie wyskanował do 7. Na A. Swędzi ręka, nie teraz. Kurwa, wraz... Dobra, idę A. Bomba w apartamentach. O kur... A no, pana... Nie słyszałem jak zeskoczył. Plantuje. Kłada. Zaczynamy maścić. Mhm. Nie chcę bomby. Teraz musimy zrobić... Musimy się zemścić. Zraszujmy B. No dobra. Let's rush B. Let us be quick. Yes, agreed. Oho. Oho. I agree. Ale tak na pełnej tej łonej? No, dalej. Aha, dobra. Myślałem, że dotąd ino. Wow! Dobra. Hello! Setting the bomb. Bomb has been planted. Terrorists win. A, dobra. To był mój najbardziej niezdecydowany rush. To był tak zwany Ej. stosunek przerwany. A ja zagram jeszcze jednego. Tego łonego. May we receive Skromnego szpila. Szporobliwego. Ore, ore.
O, już widzę, nie raszujemy. Podchodzimy jak dzikie węże. Tam za tym betonem jest prawdopodobnie. Za tymi Na Workami. pewno? Nie, nie ma. uciekł. No ja z tym blokiem to tak raczej się trzymam po zadku. Ej! Jakby co to se podnieść po mnie. No boję się. Podniosłem se. No nie wyjdę, no. O ja ale pierę. Nam plecy. A! Ej, jakbym teraz spierdolił na A? Zdążę? Nie, nie zdążę. Lel? Jest tam, patrzy w ciebie. Zda... Z prawej strony. No to co? No to gówno. Może... Właśnie, no... Co, wpierdalam, nie? No... Jeszcze uważaj na... Nie wiem. No nie no, bo... Go ej, nie zdążę, Nie nie zdąży. zdążę, nie zdążę. Dobra, Gott mit uns! Mówiłem. Trzeba było To wydupiać, sprawa jest. trzeba było wydupiać na B, znaczy na A jak był jeszcze czas w sumie wtedy. No ale tego nie zrobiłem. I pożałowałem teraz decyzji. Full eco. Kupić? Nie, nie mam za bardzo, też mnie nie stać. Ale że się sztajgnął w tabeli przynajmniej. Na pośrodkowy plac. No ale bomba nie może biec pierwsza w raszu. No nie! Nie może! O Jezu, przestraszyłem Wow. się. Rasz. A! Jest. Coś wpadło do fontanny. Nasza duma. A co był dźwięk? No. Plum. No niedobrze, kurde, było tak fajnie, a niedobrze się robi. Let's go. Coś na harfie. Plinko. Nie lubię tej połowy tutaj jak pierun jasny. Z tej drugiej to Dobra, fajnie. idziemy apartamenty, nie? No. Dobra, dowej. Leci bomba. Ej, sam pies na mnie warczy. Ale bych teraz... No nie. No ze obu zajtów. Aaaa! No jak tam wyjdziesz, to raczej zgon. Cały team przez... Ja pierdolę. Sneaky Weszli, weszli! Zdradziłem się. No. Zjebie. Góra! Arr! Karamba! Czy trupa dobili? Steambagował mnie. No nie umie grać z tej strony, kurwa. Nie kupuje kamizelki, kupuje SG i w dupie to ma. No zraszujmy to. B. Kurwa pobiegli na A. No dobra. To zraszujmy A. Is win, is life.
Wbijacie? Boże! Kogoś postrzeliłem swojego. Kurwa, kolejnego. Plantuję. Ktoś nam tu opierdala kiełbachę, że tak powiem. Nie wiem, prawa, lewa? No nie! Dwóch. Jeden. Ostatni. No, jeszcze jeden. Lewa. Ale normalnie cuf, że się nie popatrzył. A widzę Kamo, lepiej gra. Ale bomby to ja nie wezmę. No z Galilem, no. Kamo gra. Let's go, my friends. Let's fast A. Fast A. Ej. Kurwa, takie szybkie, że sobie sam chyba wbiegnę. No ja jestem za tobą. Jok! O Jezus, przepraszam. Ja myślałem, że to ten wróg, a tyś go zabił. Ja go w locie zabiłem. Dobra, wkładę. I am setting the bomb. Grenade out! Bomb has been planted. Kto rzucił i gdzie? Nie wiem. Wchodzą. Gdzie patrzysz? Po trochu wszędzie. Apartamenty! Ostrzelane. Ale cofnął się. Łazi ktoś tam. A, wyszedł apartamenty i... Kurwa, który... Uciekaj. O! Nie ucieknę. Kurde bele. Dobra, teraz po Bożemu wreszcie. Miłość, łozwierosz. A, faktycznie. No. Nice niespodzianka. Czyli bardzo fajny surprise. Aj. Mam za dużą głowę, chyba wodogłowie ma ta postać. Się zahacza o te... Kurde, który rzucił tego? Throwing fire. Dobra, wchodźmy. Jest! Kurde, kto mnie blokuje? My tu z Floem na wierchu są. Grenade! Ty szmaciorzu, haderloku. I tu po lewej. Wow. Prawie. No, A miałem ładne M4. no jeko. Idę po nie. Kupić ci coś. No, Nie, kup mi... wszyscy eko. Nie, dobra. Nie no, kupię ci coś. No to Kupię ci kup mi kołacha. jakieś, no dobra. Boże. Czekaj. To sobie wywalę. Kupię ci tego kałacha. Dzięki. To rzeczywiście... I am throwing a flashbang. Wow. Flashbang! Co tam się stanęło?
Drugi. Moje M4. A wupa. Chociaż wolę M4. Spock is dead already. Co? I am planting the bomb. Bomb has been planted. Gdzie co? Jakieś info. Nie mam pojęcia. Terrorists win. Mhm. No dobra. No dobra. Pa, i teraz w tabeli stoimy tak, jak powinno być. Nie? Faktycznie. Stan zwyczajowy. Ostatnimi czasy. Wszystko dzięki podkładce Virtus Pro o. Throwing smoke. Ale żem wyrwał. Słabiutko. Znaczy, no nie no. Gdzieś ty jest. Wyrwał, że jest zawodowo. Wyjdzie tam dwóch. Przed tobą. Nie, on mnie nie może, Jeszcze on mnie jeden. nie chce puścić. No. To nie ja, ale spoko. E, Trzeba by Ale bombę było wziąć po chyba. bombę byś się... Bomba jest przy... bananie. Na środku. Uważaj z prawej tu nie. Co to było? Tam za sianem. No tam, Po wiem. lewej. Kurwa. Nie masz granatów. Uciekł chyba. Albo skucnął, nie wiem. Tam jest jeden, no to jeden jeszcze będzie... Biegnij na A. Na A? Ty biegniesz. Na B. Czemu Nie, na dobra, A? nie, nic. Patrzałem na kogo innego i myślałem, że to ty. Planting. Bomb has been planted. I się skryj gdzieś. No. O, masz mojego tego. Aha, bo ci kupiłem chyba. Idź się rozbrój. No idź. No idźże. Chyba nie chcesz takie bomby zostawić. Terrorists win. Nie. Nie wybuchnie. Dobra. Jakie spocone ręce. O, meine liebe Augustyn. Dobry Chcę mecz. randę. Ja też chcę następną. Ja chcę wyjść ze srebra. Forward. Ej, tak ładnie, że kto zrobił, a tak zaś mnie do pojszczotka wyciepli tapki. No ale dobra. Throwing smoke. Wszystko jest dokumentowane na kasecie filmowej. I znajdzie się na portalu YouTube. Na kanale Freaky Gamers. Only here, only now. Jestem prekursorem. No idź, bo ja mam bombę. Cykam się. Uhu! Prosto czysto. Prawo czysto. A wiesz, że mimo, że shiftujesz i podskakujesz, to słychać? Wiem, no tak. Graphics. Jezus, zabiłbym swojego znowu. Nie rób miłość. Są... I am throwing a flashbang. Widzę go tam daleko. W tej chałupce jest. No. Obiłem go trochę. No. Dobra. Wbiją. Grenade. Planting. Co zginął? I dlaczego? Smoke. Dobra, ja pocisnę, no najwyżej. Augustyn. Zjot masło z rołtu z tym.
Jest! Od apartamentu wyszedł na balkonie. Jest. No, nieważne. Jedna cipa. Drugo cipa. Trzecio. O nie! I won't take this burden. AVP. O, KGB. Mogłoby się udać. Teraz tabela nie wygląda tak jak powinna, ale dobra. Ty już masz swoją rangę. Ale ja chcę wyjść ze srebra. W końcu. Należałoby. Profesjonalny YouTuber. A siedzi w tym obesranym srebrze już chyba rok. Tak. Gdzieście poszli? Apartamencie jak życia odmęcie. Throwing a flashbang! Grenade! Chodź na B. Goni mnie! A to pizda. A! W apartamencie jest jeden. One in the A apartment. bomba? A bomba jest na B. przy B. To plantujcie. I'm setting the bomb. Bomb has been planted. To może być to. To może być to. Molotov! W sumie Miałby- spoko. Kurde. Two ruins. Dobra. No, uda się. Śmiałbym... O! Śmiałbym Od banana. jakby saveowali. Od banana. Wiem. Boże, Boże! wybuchnie. A! No i gdzie ta ranga? No. Ładny mecz. Dobra, ranga nie ten, ale jest satysfakcja. Wyrównane rangi. No muszę opał, ja? Już uspokój się. Zrobimy... Challenge. Co? Kto dotarł do tego momentu, łapka do wierchu.